dong. Nah yang itu tuh. 1, 2, 3, tarik. Dah. Kalau udah begini nih, Met, ada yang ngajakin ngadu, hajar semua. Kayaknya bandar layangan nongol nih. Jelasin geligat sembarangan. Mau ngapain lu kesini? Nggak usah begitu, satu tangan aja. Oke. Sombong dikit udah 5. Di kuping. Lagi pada main apaan sih? Main gimbal. Bagus, lu pada ribut aja depan emak ya. Ribut. Bang, aku nggak jadi pindah. Dia nggak jadi pindah. Iya. Kok Memet gak digendong? Tenang, ntar Kong cari skop dulu. Aduh, emang kembang pasir. Tapi tenang, pokoknya kalian semua tetap cucu kesayangan Kong. Ayo kita tes dulu. Ayo. Engkau, Kak Ila, apa lagi? Bang Memet. Bakti, 1, 4, 5. Semuanya sayang emak. Emak, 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 emak. I love you, emak. Bos, apa agenda kita hari ini? Oh. Dul, I'm sorry nih ya. Kenapa? Sese gue nih nanya nih. Gue kan bosnya, lo anak buahnya. Keluarin buku agenda jadwal kita hari ini. Dari jam 7 pagi sampai jam 9 pagi, kita itu olahraga sepeda. Nah, pas banget tuh. Kena matahari jadi sehat badan. Dari jam 9 pagi sampai jam 12 siang, ngerjain orang. Terus jam 12 sampai jam 3 apa ini? Makan, makan. Bikin orang kesel. Dari jam 3 sampai jam 5 ngapain? Bikin orang marah. Oh my God. Terus kita nggak ada jadwal makan gitu? Nggak ada. Terus nanti gua lemes dong, nggak makan. Gimana sih lu? Kan dari kamus nih. Lah, kenapa lu yang marah? Yaudah deh, ayo. Yuk, lanjut, lanjut, lanjut. Oh. Nggak usah pakai bunyi, kan yang main layangannya. Nah, bikin semangat. Ulur dulu. Ulur dulu. 1, 2, beset, bet! Cat! Ya! 1-0. No, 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 no. Lo yang kanan, kanan. Kanan, set. Nah. Siap, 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 siap. Tarik, tarik, tarik. Ulur, ulur, ulur. Tarik, macan! Pinter lo. Yo, Nyangka biar kata lo hitam, otak lo adek. Ini boleh. Nyala jangan. Udah bunyi, no, no, lihat yang langsung. Oh, iya. Ulur, ulur dulu. Ulur. Set. Tarik. Aduh. Ulur. Maaf, maaf Joy, maaf Joy. Apa? Sebelumnya maaf ya. Apa? Daripada ngoceh mulu kayak lakbel, mendingan gulungin benang Memet nih. Lu berani nyuruh kong lo? Aduh kan kita satu tim. CS, CS. Ayo. Ini. Ngapain berhenti, Bos? Wait nih, Meng. Tuh, lu lihat. No, no. Siap-siap. Besar banget. Kok makin kenceng ya benang Memet? Aduh, ngapain gulungnya banyak banget sih? Tadi kata lo suruh tarik. Ada Memet. Kita kan. Lah, jadwal kita hari ini jam 7 sampai jam 9 main sepeda. Oh my God. Yaudah, kalau kayak gitu gue retis. Tak boleh lah. Loh, kenapa nggak boleh? Ini schedule gue yang buat. Peraturan gue yang buat. Gue bosnya. Kenapa lu yang ngatur? Iya dah, suka-suka lu. Jadwal kita hari ini full. Full. Ngerjain orang. Stand. Otak sama benang ngepas. Aduh, dikit dong. Nah yang itu tuh. 1, 2, 3, tarik. Dah. Kalau udah begini nih, Met, ada yang ngajakin ngadu, hajar semua. Kayaknya bandar layangan nongol nih. Jelasin geligat sembarangan. Mau ngapain lu kesini? Nggak usah begitu, satu tangan aja. Oke. Sombong dikit udah 5. Di kuping. Lagi pada main apaan sih? Main gimbot. Oh. Ya layangan lah. Oh, tadi gue lihat-lihat si Memet mutusin 5 benang layang. Betul. Oh, itu 5 yang kelihatan. Yang nggak kelihatan ya, Gamet? Yo, Nggak tahu siapa yang mutusin. Sekarang kita beradu. Dul, Jangan main di sini. Di sini bawa sampah. Oke. Sembarangan aja. Siapa takut? Yang begituan. Aduh, kok bisa nggak ada ya? Perasaan aku taruh sini kok. Bang! Bang Meman, sini loh! Bang! Dipanggil kok nggak nyaut sih? Bang! Ih, kemana sih orang kok dicariin nggak nyaut? Apa sih? Bang, uang Munah hilang. Abang yang ngambil yo. Ngapain gua ngambil? Duit lu kan duit gua juga yang gua kasih sama lu. Mata am, nggak mungkin toh, Bang. Hah, Bang, itu uang Munah simpan di dalam lemari di rumah ini. Masa bisa hilang? Apa jangan-jangan, di rumah ini ada tuyul? Oh iya, Bos. Emangnya Bos yakin kita bakal menang? Ya yakin lah, ya diyakin-yakinin. Masa nih ya, kalau kita kalah, muka bos mau taruh di mana, Dul? Gimana sih? Udah, ayo cepet. Gimana cara menangin ya, Bos? Udah, kalau menangin urusan gua. Lu urusannya naikin layangan. Udah, sini ah, gue naikin. Baru lu yang ngontrol. Lu gini doang. Tuh, 2, 3. Nah, ini baru nih. Jangan sampai gendong, jangan sampai gendong. Bos, gulungin bos. Ah, ya ilah, gua disuruh-suruh lagi. Siapa sih ini yang jadi bos dah? Nah, misi pertama selesai nih. Gua melaksanakan tugas. Nah, ini kalau begini nih, lu bisa nurunin ilmu gua. Tenang aja. Ulur. Makan benang. Lu kira menang itu gampang? Tarik. Ulur. Udah pin. Ulur. Ulur. Ulur, Met. Ulur. Aduh, yang sono nggak mau narik nih. Aku emang. Ulur. Ulur. Pinter lah, Met. Ulur, Met. Ulur. Ulur, Met. Tarik. Ulur. Ulur sekarang. Ulur, Met. Kok putus? Wih. Putus sih. Wah, Met, lu parah lu, Met. Lu nggak bisa mainnya lu, Met. Tapi kan putusnya panjang, Joy. Ya udah, sekarang sono lu kejar. Kejar? Ngapain dikejar? Itu benang mahal. Cepetan. Ya elah, segitunya banget sama benang. Gua ceburin nih, gua ceburin. Buruan kejar. Kok bisa putus ya? Wah. Aduh, layangan gua. Oh iya, gua punya satu pasukan yang istimewa. Lobo, kejar. Oh, Munah gak percaya gitu-gitu. Memang, Munah. Ini apa-apaan sih? Kok ngomong-ngomong tuyul segala? Mbak Munah, miara tuyul. Oh, tuyulnya botak apa gondrong? Ya ada, sepertinya tuyulnya ke salon, Yang. Oh, berarti aku miara temennya Uuk dong. Astagfirullahaladzim. Barangan lu. Gua gak pernah main sama tuyul. Sama siapa dong? Sama lu. Gua tuyul dong. Iki lo Bang Keing, di sini itu kayaknya ada maling karena uang Munah hilang. Mbak Munah tuh bukan hilang duitnya. Mungkin Mbak Munah keselip kali itu. Gak mungkin keselip, Bek. Wong aku uang receh aja inget nyimpennya di mana. Ya, saking ingetnya tuh kagak ada yang tahu tuh di mana. Heeh, ya kan? Oh, kamu ngatain aku pelit toh, Bek? Yaudah, pokoknya nih Mbak Munah tuh jangan asal nuduh. Kan di mari banyak orang. Nah, bener tuh. Nih, ingat kata Rasulullah, ya, jangan kalian berprasangka karena prasangka itu adalah ungkapan yang paling buruk. Ingat tuh, ya. Dan jangan kalian mencari-cari aib orang lain. Dan jangan pula kalian saling menebar kebencian dan jadilah kalian orang-orang yang bersaudara. Semangat! Bang Keing, emangnya aibnya siapa yang dibuka-buka, Bang? Lagi buka dalil, dina dalil hadisnya ini. Lu jangan gosakin konsentrasi gua dah. Ntar malah gua jadi salah ngomong, orang-orang nangkepnya lain juga yang dosa gue. Ya ngerti Mbak, Bang Keing kan dulu cita-citanya pengen jadi ustadz tapi kagak jadi. Bongkar aja semua. Oh, bini lu nih, Om.